Assalamu alaikum. Tarfore ar exam board or babote asé, 5 minit cómoi diyé. Alhamdulillah, beci cúkuriya. Te añárattú bóle endilla ekkán báiggo óiye de, age exam board hoiyé añárattú no accíl. Thaimor mazé no accíl de. Bormar mazé exam board hoiyé accíl. Zendilla niki doska fañs. Beci kimot accíl, uggúa doska fañs óile farattú faijja diya goru dóra ere bad dito. Maa baf ókkol beci kúci óito. Kiyólla? Exam board de hétolla. Alhamdulillah, thaimor mazé uggúa maincé báfonor zoriya exam board ekkán ehón YDA, añárar thaim 33 or mazé. Beci kúcir hóbor. Hás gorí baf maa ókkolottú beci kúci óon sa. Yá fua zibá exam board or maáni óde sali, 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 futtani, futtani, yáni ma lon. Íba óilde exam board. Yá yar age 10 class, 10 class, ótara gom gom, master 10 class. Di bái tore nun gom gom gun. Yá yó agor moton ere thaimor mazé tinnúa sairgúa maincé. Hás gorí Moloi Yunus, Mastor Ali Johar, Timong, endilla hoggúa maincé báippe, dhoóñr dhoóñr maincé, elómdar maincé. Báfonor zoriya exam board or diyé. Te añára baf maa ókkolottú enná beci kúci óiyum. Ar baf maa ókkole añárar fuaindóre asé enná añára fottí din hoiyum. Exam board óibo e bosór. Class óibo de tinnúa, 5 class, 9 class, 12 class. Tóile nizor fuaindóre nize añára fonná foribólla hoi diyum. Te exam board or mazé fes za hoile beci córmor hotá. Fottí ekzone zodi añára endilla maa bafe zodi fuaindóre zodi fora faitto óile fua íba futtani bóle de fas óibo diya. Acá gorí incállah onora fottí baf maye nizor fuaindóre nize fonná foribólla daitto goríba gorí, bol diba gorí óre, tarfore fuaitté endilla gúmottú tuli diyóre fonná foraiba gorí óre, acá gorí. Kiyólla héen hoilé, ar dui ar fua zodi feli giyé de óile, beci ekkán córom óibo. Te endilla fas óibar dóile beci gom gom fua fas óibar dóile taráttu beci sinzai bolla ucún zon asé din asé. Ek duru asé din goijjé. Gom fua táke dóile diya. Zendilla niki endilla goto bosór Ayub Khan hoir uggúa fua accíl iskulor mazé. Alhamdulillah beci bari tiyari farangor. Endilla endilla fua loiyóre tará beci dibolla ucún zon baba sinta gorer exam board or lagi. Endilla óile beci kúcir hóbor no ni? Tóile añára uggúa uggúa fottí uggúa maye, maa bafe, añára fuaindóre, nizor fuaindóre exam board ot toiyari loibolla añára hoi diyum. Ar añára mastor ókkole exam board ot toiyari loi feli. Tóile añí ekká maa bafore arekbar request gorí, zennán niki nizor fuaindóre exam board or mazé fas óibolla fottí uggúa maa bafe fuaindóre hoibo buli acá gorí. Toi thaim o nai, gorom o beci fori giyói. Toi, ek dui ar hotá, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.